Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq yanuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq yanuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq garkawv-aq, mqtav ghaqkhaer aqjox-aer ghae-eu la? Ghawrmawr baw-a laq? Maqngeur nar, yawsanr taef-a laq laer maeqnaeq ma de. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer narhaq geuf yawq. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq khawf, Miqyaer lof-aer yawsanr mae. Ghawrmawr maqbaw-a. Miqyaer aer-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr-aq, jaqlaer lof-aer bipyeuf-awr, aqyawf-euq gharduq gar mr-eu deuq-anr-aq, miqdzaq miqlmr lof-aer bipyeuf ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq-aq, aqdui Yeqsur-anr jan-awr kakhof-eu jeqbir of-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq gar bimr-eu laer Miqyaer nae khaertaq-euq yawsanr deuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer deuq tiqpov tiqnav-aq, tsawrhaqzaq lof-aer pyeufnya mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 2, yawhuiq 13 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, maqngaer ni daqyan-anr yawmuiq-aer khav-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiqpav na deuq daqyan-anr kharngae-aer, aqyawfmaf maqsiq-aer mqtav ghaqkhaer-anr kharyaq nya mae. Yawsanr lof-aer taef-aer maqngeurni, tsawrhaqzaq tiq ghaq lof-aer pyeuf-awr dawq ngaeqcawq nya mae. Yorhaq yawhuiq 20 yawnyir 11 khawr-eu 12, yawhuiq 20 yawnyir 11 khawr-eu 12-anr hawsher. Maqli lmqbymr dawqpae yawf-awr, ngoerngoer-aer lmqbymr lafkhoer cuqhu hawluf ngae, paerkhanq paerpyur dmluf-eu mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq yawfluf gar yamawr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoer nyiq ghaq, Yeqsur-euq ghawrmawr baftaq duq-anr uqduq paw tiq ghaq, kuirbi paw tiq ghaq laer yawfluf-eu gar Maqli yamawr-euq mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer-aq, yawsanr pyeuf khawf, tiqpov tiqnav aqdui-anr bimawr le ngae, tsawrhaq tiq ghaq lof-aer pyeuf-awr dawq ngaeqcawq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer-aq, tsawrhaqzaq maqngeur-a. Aqdui khawf, aqkar ghofdaef lar ngae, mqtav ghaqkhaer lof-aer yapyeuf mae. Sheuqdanq jaq-eu jeq maqpar baw mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 4 khawr-eu 5, yawhuiq 8 yawnyir 4 khawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr noeqpaq-aer, tsawrhaqzaq aqjeq-aq, teq-eu tsawrhaq lovni ghae gar nawr khanr khofnaeq-eu mae. Aerkhawf, nawr tsawrhaqzaq-anr nawq-euq lafov shaq-iq taq-awr, yawshaef khanqsaer bif-eu lafkhoer taqhuiq taqmanr naeqtaq-euq mae. Tsawrhaqzaq nae nawq-euq kuiryar lafyar khoertav bi uvlanr-awr, nawq nae khar baetaq-euq jeq dawqtawvluf yawf-eu lof-aer bijav-euq mae. Nawq nae tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer mqtav ghaqkhaer deuq-euq lafov aqyawf-anr yur-awr naeq-eu mae. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu, ciqhuiq ciqmanr-eu shuir uqkhov nawr aqyawf-anr nyaef khov naeq-awr, kharjawr kharjav-eu jeq khoertav uvlanr-eu ghaq bigeuf-eu mae. Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr kharjawr kharjav-eu jeq khoertav uvlanr-eu ghaq bigeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Heu-aq, kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf anrler jir-eu mae laer byacaevni aermawf-eu mae. Aerkhawf, kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf khoertav tsawrhaqzaq uvlanr luf gar aqdui maqya mawr-aq siq. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq bishir dan-eu laer, tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer mqtav ghaqkhaer deuq-euq lafov bijawr-euq ghaq pyeuf-eu Yeqsur-anr aqdui mawr-euq ma. Shir-eu gar keuvni aqyawf yadaq ghaq-euq mirnae, nymq-mr aqyawf-anr yawshaef khanqsaer huiq-eu ciqhuiq ciqmanr-eu shuir uqkhov bikhov-euq gar aqdui yamawr luf-eu ma. Yawqjeq navluf-anr bae-awr bosav khawpir luf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer nae aqyawf-euq zaq ghawqmyani-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer yani bisheuq laf-eu gharduq, Yeqsur-anr shaq-eu yanq-eu jeq bidaq-eu lafkhoer byanlarni janr-eu khoer-aq, tsaq duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui kakhof-eu jeq yani sheuqghae-eu ghaq Yeqsur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq keuvlar ngae, tsawrhaqzaq mqtav ghaqkhaer-anr yarkhaq yadar-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 3, yawhuiq 6 yawnyir 3-anr hawsher, aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-euq mae. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiqpov tiqnav yufmav mav-eu lafkhoer maqaer, panmaeq naeqlaf-eu jeq lafkhoer maqaer, mawrle nya mae. Yorsaev Maqli-anr maqsheuq danq jaq ni byaer ma laer noeqnoeq-aer yufluf ngae, yufmav mav-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, Yorsaev-anr aernaeq-eu, Yorsaev-or, nawq nae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq jaq-eu taqnoeq shaq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae aqyawf yaq caevler-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yorsaev yufmav mav-eu lafkhoer Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer-anr yamawr-awr, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer narhaq geuf-eu mae. 2 Sanqpaq yawhuiq 6 yawnyir 17, yawhuiq 6 yawnyir 17-anr hawsher. Erlirshaer-euq zaqkhav tiq ghaq khawf, Erlirshaer-euq jawqjawq-aer miqdzaq manq hawr-eu miqdzaq manq lavlawq deuq gawqjawq jawqlanr-aer jawrbyan taq-eu gar yamawr-euq mae. Erlirshaer guiqlanq shar ngae, Miqyaer narhaq naeq-awr aqyawf-euq zaqkhav-anr bimawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf-anr maqjanr nya khawf, tsawrhaqzaq navmaqtser baoq anr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer-aq, aqyawfmaf navmaqtser ghaq hawr-eu baoq huiq-eu khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq khoerdeuq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqjanr-eu uqtaf, iqbax khawf maqtaq-a. Jaceuq-eu sanqbof 103 yawnyir 20, 103 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr cantae-awr, aqyawf-euq aerdawq narkhaq-eu ghaqkhav-awr baoq huiq-eu mqtav ghaqkhaer deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq nuikhanr pov-awr aqyawf-euq gar mr-eu mqtav jawr-eu baoq huiq-eu deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf khar uvlanr keuv gar jawr-eu, aqyawf nae baetaq-euq khardaef kharjawr-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Yeqsur mq-anr nae aqyawf-euq baoq tiqbyan anr-eu, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer naeq-aer tiqkawv lof-aer byadui dui-eu miqdzaq-euq yawshaef lafkhoer dovle ngae, khoerlof-aer janr taef-a. Khoerngae, Miqyaer-anr maqsiq-eu tsawrhaq-anr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq-anr, aqyawf yawkhav-aer janrnaeq taef-a. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, Sanqpaq Yeqsur yafkale ngae nan, mqmaq maqbyav yazir luq-ir ser-ir-eu khaeq-eu khav-eu gar yadaq mae. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu baoq-anr ghawqcaev yacaev mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 7, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, mq khoertav guirguirma taeqlar-euq mae. Mirgeqlar khawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer byavyanq khoermawr-anr deuvcae cae-eu mae. Aerkhawf, byavyanq khoermawr khawr-eu byavyanq-euq ghaqkhaer deuq maqghaqler nya-eu mirnae, mqtav jawrkhar maqya-aer mirtsaq khoertav bi tae jae ka lef-euq mae. Teumirnae, naef Saqdaq laer myanr-euq byavyanq teumawr, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr Miqyaer-anr uqduq maqbi tanqni sheuqbanq sheuqmur-awr, daqoq siqbuir lanma-anr aqyawf naeq-aer pufcaw le nyani murluf shuirluf-eu mae. Naef Saqdaq teumawr-aq, arhuba Aqdaq Erbav-anr murjur jur ya ler-euq arlawr yawhaiq khoermawr mae. Nymq-mr khawf, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr yawqnan navluf murluf mae. Aqyawf-anr Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi tae jae lef-eu nan-anr nae tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq sheuqcawv luf-eu tiqjawr-iq maqbyaer-a. Miqyaer aqyawf-anr siqbuir lanma-anr maqbi anr-euq khoerkeuvni sheuqcawv luf mae. Teungae-aq, mirtsaq arsaq saq-eu keuvlar-awr, Saqdaq nae sheuqbanq sheuqmur-eu maqjan-eu deuq dawqtawvluf aqyawf naeq-aer yirtsovni yasaq caw-ir-eu mae. Yawrbav yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 7, yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer deuq Sanqpaq Miqyaer jawrgar ya uiqlar-eu arnan keuvlar ngae, naef Saqdaq ghaq khawf lartaq-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr mawr ngae, nawr aqjeq mrmr-aer jawrluf te laer naef Saqdaq-anr narhaq ngae, Saqdaq aer-eu, Ngar-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni cancan-aer jawrluf ma laer aer-eu mae. Ngeurmae, murjur jur-eu kharyaef lar ngae mur-eu laer, tsawrshir tsawrnar yawbui kharjav gar, tsawrhaqzaq kharbymr khar uiqdzaeq gar ir ir lar lar-aer, tsawrhaqzaq-anr lavguv lavgav-awr lavcawv-eu laer taef-aer sanrluf jawqluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq khawf ghaqkhav taef-a. Aerkhawf, Miqyaer lof-aer baoq maqanr keuv-a. Naef-aq, tiq yamq-eu lafkhoer taef-aer yawqgar navluf maqjawr doe nya-a. Naef Saqdaq jawrpar mr-eu-aq, myavnuiv khof taev taev-eu navmaqtser kawr mae. Cawshir cawrnar kharjav gar tsawrhaq uiqluf bymrluf-eu kharjawr myaq gar aqyawf jawrjaeq mae. Miqyaer lof-aer yawqyamq navluf aqyawf tiq yamq-anr tsaqni tiqbyan ni maqjawr nya-a. Miqyaer-aq, aqyawf tiq yamq-anr taef-aer yawqgar navluf tiqbyan ni jawrbyan luf-eu mae. Aqyawf-aq, tiqkhaeq nar tiqgar jawrpar maqmr-a. Miqyaer naef Saqdaq-anr narhaq ngae, Ngar-aq, mirtsaq tanqkhawr heudoe doe-aer cancan-aer jawrluf ma laer aerkhof naeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq tiq yamq lafkhoer taef-aer mirtsaq tanqkhawr doeni maqjawr byan nya-eu mirnae, tiqkhaeq nar tiqgar saer-eu mae. Teubaqda nae naef Saqdaq tsawrhaq tiqpav na deuq-anr tsawr uq bi uq naef urler-awr, mawrbawq bi coq, lafpyeuf bi pyeuf, paeseur bi seur laer maqsiq-aer tsawrhaq yaq-anr lavcawv luf mae. Tiqnan-aq, Yeqsur naef ur-awr saqluf-eu tiq ghaq-anr tanqpuq ngae, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer ur-eu naef khoermawr dawqtawv khoertav huiqdzaeq manrdzaeq-eu Miqyaer-euq zaqyo-or, nawr ngaq-anr aqjox-aer taf ter. Nawr ngaq-anr taqkhaeq taqkhav laf. Ngar nawq-anr siqnya ma laer Yeqsur-anr aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae naef teumawr teulof-aer aer-eu nga laer aernar, Yeqsur naef khoermawr-anr tsawrhaq teughaq-anr nae dov-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Yeqsur naef khoermawr-anr, Nawq-euq tsawrmyanr aqjox-aer kur te laer narhaq ngae, Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, yawmyaq-eu yaermaf ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, naef armaf mafma tsawrhaq teughaq-euq lafkhoer ur-eu mirnae mae. Yeqsur tsawrhaq teughaq-anr ghawqshaq gaq-awr, tsawrhaq teughaq-euq lafkhoer ur-eu naef bafmaf taedov naeq-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr bimuiq lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu jawr-eu tsawrhaq-anr taef-aer naef urler-eu maqngeur-a. Nymq-mr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawf naef urlar nya mae. Teumirnae, yanr-awr yawbeur beur-aer jawr-awq. Naef Saqdaq joeqluf-eu arlaq jaqshir lof-aer tsawrhaq-anr kawf saef jaq-eu laer jawqluf mae. Naef Saqdaq aqdui-anr yawqnan navluf muir-eu ghaq mae. Aqyawf aqdui-anr aqjox-aer muir-eu ta. Aqdui Miqyaer-anr maqbi siqnya larni, Miqyaer-anr maqbi ghoeni, byawq-eu lur-eu caer-eu jeq hawr-eu, aqdui-euq myavnuiv-anr kharmawr lar-eu maerjuir juir ler-eu jeq nae daeqkaq-eu mae. Teujeq-euq nuikhanr tsawrhaqzaq-euq nuima-anr dawvanr naeq-awr, teujeq-euq nuikhanr maeqnan bi caw tae-eu mae. Tsawrhaqzaq myaqmyaq ni geufmawf-eu nuikhanr lof-aer maqya nya-aer, aqcawq-anr muir, aqcawq-anr diqsaef, smrkhoeq khoeq tanrjoe joe-eu heujeq-aq, naef Saqdaq-euq nuikhanr mae. Teumirnae, yanr yanr-aer daef laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Tiqpov tiqnav mqtav ghaqkhaer khawf panmaeq naeqlaf nya mae. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq gar bimr-eu laer, Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaertaq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer yawmuiq yawshawr mae. Miqyaer-euq dawqpae jawr-awr, Miqyaer gar mrluf-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerghae-awr, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr, mirma oeqcoer oeqbawq-anr kur uq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq pyeuflar-eu aqdui aqjox-aer yasiq ta laer aernar, jawrlav yamq dovle-eu dawqpae paelar nar, bawrtsanq sanqlanq dmr ghaq-anr haw-awr, jawrlav yamq dovle-euq dawqpae paelar-euq nga laer siqnya mae. Bawrtsanq sanqlanq paf oer gajir-awr, paf shuif caelar-eu, lafmyav myavlar-eu gar nawr mawr ngaejawr, jawrlav yamq dovle shaw-iq nga laer aqdui siqnya mae. Teugar durni, mirtsaq heu khoertav tiqjeq sar-ir tiqjeq keuvle, tiqjeq sar-ir tiqjeq pyeuflar parlar luf gar mawr ngae, Kali-euq aryamq dawqpae paelar-eu nga laer nawmaf siq-awq. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Heuzir maqjir minav-aer khoerdeuq dawqtawvluf pyeuflar taef-a. Heuzir laer aer-eu heu-aq, nymq-mr aqdui jawrluf-eu guiqlanq yawjanr-euq zir heuzir mae. Guiqlanq yawjanr-euq zir heuzir jir nar, yarkhaq dar-eu ir-anr keuvler-awr, Yeqsur-anr maqjan ni jawr-eu deuq-aq, maqpar jannya mae. Aryamq dzeur-euq mirnae yarkhaq dar gar yadaq-awr, darcaev-awr nae naef deuq naeq-aer, naef saqdaq naeq-aer, shaq-eu yanq-eu mirkhanq, miqdzaq khawr-eu miqdzar jarshuir, irbuir buir-eu maqcaevler-eu lanlanma lafkhoer puf-ir-awr, maqmaqbyav yazir nuisar maqya nyani yapuf mae. Khaeq-eu khav-eu yawshuif jeq tiqnan tiqjeq parpar-aer khaeqnaeq gar yadaq mae. Shirmawf khawf maqshir nya, shir-eu jeq caevdov-euq mirnae maqpar shir nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqjan ni jawr-awr yijir nar, nawq-euq gharduq noeqtmq duq tiqjeq maqpar jav mae. Teumirnae, aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, daefngae nae noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer yaq geuf-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Mirtsaq khoertav jav-eu byawq-eu lur-eu caer-eu maerjuir juir-eu yawqjeq navluf-anr byaerdzae-awq. Nawr pyurshuir pov-awr arnavni pov yataq-euq khawf, Yeqsur-anr maqjan nar, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Pyurshuir nae nawq-euq saflar yadaef-eu zir maqyeur nya. Jan-eu tiqjeq nae taef-aer nawq-euq saflar zir yadaef-eu jeq yeur nya-eu taefmae. Yawqha nae mrbanq mrlaeq-eu jeq hawr-eu, naef-anr khartaf-euq yawqjeq navluf-anr byaerdzae-awr, naef-anr uqduq tanq-eu jeq khawf byaerdzae-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr, Yeqsur-euq lafkhoer jav-eu saflar-anr bidaef lar-eu zir yawshuif yanya ni, mqmaq maqbyav yarzir nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr yajawr ni, nymq-mr nae aryamq jav ngae nae noeqpov noeqpar lar-awr, Yeqsur-anr janlar yawq de. Miqyaer biflar-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jircoer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jircoer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr-anr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq-anr tae